Правительство ҫуртӗнчи канашлура ҫавӑн пекех Пӗрлӗхлӗ Россия Единая Россия политика партийӗн черетлӗ 19-мӗш съездӗнче хускатнӑ ыйтусене те тишкерчӗҫ. Аслӑ пуху ҫак кунсенче Мускавра иртрӗ. Чӑваш Республикин ушкӑнӗнче ман ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Ҫӗнӗ вӑхӑт ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Ҫавӑнпа форумра парти программине чылай улшӑнусем кӗртме йышӑннӑ. Вӗсем Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей пайташӗсене кӑна мар, пурне те пырса тивмелле. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин чи пысӑк тивӗҫпе яваплӑх ҫынсен тертне-нушине, татса паман ыйтӑвӗсене пӗлсе, ӑнланса ӗҫлесси терӗ. Ҫакӑ чӑн малтан вырӑнти ертӳлӗхе пырса тивет. Калӑпӑр, политика партийӗн кашни регионтах йышӑну пӳлӗмӗ пур. Унта кирек кам та хӑйне кӑсӑклантаракан ыйтупа пыма пултарать. Йышӑну пӳлӗмӗсенче парти хастарӗсем те, республика ертӳлӗхӗ те час-часах халӑхпа тӗл пулать, ҫивӗч ыйтусене татса пама пулӑшать. Паянхи саманара, паллах, партисем интернет уҫлӑхӗнче те ӗҫлеҫҫӗ. Пӗрлехи Раҫҫейӗн сайтӗнче малашне наци проекчӗсене кашни регионта, кашни хулапа районта еплерех пурнӑҫа кӗртсе пынине кӑтартакан хыпар та пулӗ. Ҫавӑн пекех мобильлӗ хушӑмсем хута кайӗҫ. Тепӗр пысӑк ӗҫ – ҫынсене право тӗлӗшӗнчен пулӑшасси. Саккун йӗркине уҫӑмлатма йышӑну пӳлӗмне кӗмелле е интернетри ятарлӑ каҫӑпа хурав тупма та пулӗ. Михаил Игнатьев халӑх Пӗрлӗхлӗ Раҫҫее ытти партисенчен темиҫе хут ытларах шаннине каларӗ. Чӑнах та, ҫӗршыври чи пысӑк политика партийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ ку тӗлӗшпе чи лайӑххисен йышӗнче шутланать. Анчах та ҫак шанӑҫа пирӗн кулленхи ӗҫпе ҫирӗплетсе пымалла. Халӑхпа тӑтӑшах куҫа-куҫӑн тӗл пулмалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Унсӑрӑн тӗллевсем пуш сӑмах пулса тӑрӗҫ. Яваплӑха туякан, малашлӑха куракан нихӑҫан та апла хӑтланмасть. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей ҫакна шута хурса йӗркелет хӑйӗн ӗҫне. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев.